Let me share with you how I make my videos. So my people, as mendithembisile that ndizolibonisa siwenza kanjani lama video sokuba uwabona ndisithi andina studio. Into yami simple kakhulu, phambi kwami speaker se Bluetooth and then sine phone yethu, sine phone stand. So zezo zinto nje zimbalwa ziyi-2 zintathu. Alright, okay, let's go, let's start. Okay, apha mzekelo sifuna to duet this song. Ndinengoma apha phambi kwami edlalwa ngumy brother uMajeke esithi kuyophakama izidalwa. So into esiyenza siza apha kule ndawo ithi share, you know, and then scroll until sifike kule ndawo ithi duet, and then uthi duet. Alright, so into endiye ndiyenze ke most of the time okanye all of the time, ixesha eninzi into endiyenzayo ndiye ndibeke this timer. Okay, yabona le timer izandibalela, izawubala ke ngoku ithi 10 9 7 8 njalo njalo up until ifike ku-1. So then ke ngoku that means I will start standing on my position right. Kuyophakama izidalwa. Oh yes. Kuyo halalishwa ezulwini. Kuyo phakama yebo yobo. Kuyo phakama. Make sure indoba i-speaker sakho asikhali kakhulu, so that ifoni ne ingasebenzisi ispeaker sosoba wena uve ingoma ne, not for uba urekhode ngaso. Okay, so after ugqibile urecorda ne, you stop it, thothise ispeaker sakho, wenze into yobana ngaba the sound, the original sound of the song ibe yiyo take over, because equality esuka kwi-speaker sakho se-Bluetooth is not gonna be the same as the original le ibisenziwa ngumnikazi wayo, you know. And then apha ke you can choose to increase or decrease as you see it fits. Uyabo? So for example apha ngokohlobo endiva ngalo, I think it's fine as lingana phaya. Then what I normally do is to download the video after ndigqibile. Why am I downloading the video? Ufumanise kuba sometimes i-video xa iqala there is that moment of silence for 3 to 4 seconds. So la silent yenzekayo phaa yile abantu abascrolla kuyo away ngayo, ngoba kaloku wena awuducule okulinde ibeat. So I normally cut those things off. That's why ndiyi-downloader, so that izokwazi allow to edit, ndi-edite yonke into endifuna uyi-edita, and also cut off ii-parts endingafuni ke zivele, you know. So yeah, udownloade ithi 98%, ithi until it at 100%, and then after ugqibile uyi-downloader, that's whereby ke ngoku you can you know, that's when you can upload it again, you know. Yeah, that's what we, yeah, sikibili. I hope wonke umuntu ufundile ke kule.